Aallakaatitassiami uani oqaluttuartitassarput tassaavoq Japanimi Tokyo avannaani 1947-mi inunngorsimasoq piniartoq Eiko Oshima maanna ukiorpassuarni Siorapalummi najugaqartoq. Tokyomilu meeraanini pillugu oqaluttuarluni aallartippoq. Siorna uagut meeraatta imaattoq inoqarpiarsimaginnami aamma tamanna. Tassa Nassaq ila imaattoq naatitsiviillunilu orpippaaluillu aqunnganni. Ja, aamma illu akuttorinnaarluni tassa kilometerikkaarlugu immaqa. Tassa sanimiuta illu isissaanngitsoq ungasinnermi. Taamaattumik inunngorsimagama. Massakkut kisianni naamik tattoqilluni, tattoqiviarluni illuni ulikkaarpoq massakkut. Arlanngussimasoq. Qanga inunngorpit? Uanga 47. Tassa sorsorningata naaninga kingunitsanguatigut. Tassa taimamma piitsukuluinnarluni tassa. Japanimiut tamarmik soqanngitsoq. Mamartuluittaqanngitsoq. Tamatuma nalaani. Meeraanerit qanoq eqqaamasaqarfigiviuk Japanimi? Tassa uagut taimamma immiutta eqqaamiut qatinngarsuta peraappaaluit tassa pinnguartarpugut ilaanni orpippassuit aqunnganni. Tassa atuarningata kingorna unnummut appagiinnarlugu, uisainnarlugu. Ilaannikkut tassa sininnut ajornariarlugu nukingerluta. Taava tassa inuusuttunngoravit, tassa Tokyo avannaani inuusuttunngorpit? Suu, tassa inuusuttunngorlunga high schoolimi atuaqataasunngorlunga. Uanga meeraaneq nalaani imaattoq peqqilluarsimaginnama. Tassa napparsuup atungajuulluni noqaqattarlungalu. Taimamma isumaqarama sungiusarlugu, timersorlugu, tassa ajunnginnerusoq taama isumaqarama. Tassani high schooliani ukiut pingasut akornanni uanga Panermut, Japanimiutut Panermut klubbiani ilaasortaarlunga, sungiusarlunga. Qujanartumik nukittorlungalu peqqissornngorlungalu. Tassa immaqa iluaqutaassimasoq immaqa timersorneq. Tassa taanna timersuutit qanoq taasarpaat? Judomik taasarpoq. Tassa qiteruteqarpunga qernertunik. Qernertunik. Ukiut pingasut imaattoq peqataanikuugama. Kisianni tassunga sungammerlugu tulliani sumut ilinniarlugu, nalungajaarlugulu kisianni maskiinalereernut assut nuannaasaqarsimagama sanalunnut tamakkununnga. Taava imaattoq university ilaani maskiinaleqisunngorniarnut ilaarlunga. Tassa ukiut sisamat atuartussaagaluarlugu uanga ukiut tallimat. Ukiut ataaseq tumpiarama. Ukiut tallimat. Tassa ilaatigut immaqa peqqutaavoq kakkaliarnermut. Aap. Pinngortitamiinnermut. Ukiummut immaqa ulloq 90 sinnarlugu kakkaliaqartarama, tassa ilinniarnut angumanut, angumasinnaanngillungalu ilaatigut. Tassa ukioq ataaseq imaattoq amerlaqasaani ilinniaqattaarlunga. Kisianni naammassivat? Naammassivara. Maungajinnarnut imaattoq. Tassa unitsikkajaarlugulu isumaqarama angajukkaakka tassa sulilluni akilerlugu ilinniartissimavara tassa minnerpavia naammassinninga tassa takutittariaqarmat. Immaqa taama isumaqarama. Aamma uannut Soorlu aallartillugulu, soorlu naanngillugu unitsinneq uerunnarami ilaatigut. Taama isumaqarama tassa nuannaarunniartuinnarlugulu kisianni taanna kinniga tikillugu imaattoq atuarsimavunga. Taava taamatut inuusuttoreeravit, ilinniagaqareeravit, Kalaallit Nunaat qanoq tusaqqaarpiuk? Tassani imaattoq ilinniarningata nalaani universitetimi kakkasiorneq tassa assut uanga ingerlatikkumarlunga, tassa klubbimut ilaasortanngorama. Taanna klubbia ukiuni sioqqorluni immaqa 60-ikkut ilaaninngaanniit, ilaani arlaliarluni Tunumut angalasoqatsisimagami ilaatigut sormi ituillugu Ilulissanut pisuinnarlugu. Aamma Tunup avannaani, Ammassalikkut avannaani kakkappaluit, nunat tappaaluit tamanna angalarfiillugu ima kakkaliaqartarlunilu, kakkasioqartarlunilu angalasoqassimagami. Tamanna tassa ilaasortanngorlugu tamakkununnga filmiliaq assippaaluillu tassa imaattoq nalaullugu, takullugu. Paasisimavara Kalaallit Nunaat inuli. Inuli. Qaqortuinnaavunngitsoq. Sermiinnaanngitsoq. Taava qanga Kalaallit Nunaannut peqqaarpit? Tassa siullerpaamik uanga angalarnissaanut aningaasaq katersortaaleraama, ukiut marluk suleqataallunga aningaasanik katersorlugu. Ima akornanni piffissaq atorlugu, paasisanik katersorlugulu aamma. Kalaallit Nunaat pillugu paasissutissaq taimannga 60-ikkut, 70-ikkunni Japanimi nutaanik pissarsinut ajornakusoorami. Ukua National Geographic Journal. Taanna kakkasiortoq klubbiani arlaqqaataanninngaanniit tamarmik ima toqqissarnikuugami. Tassa taanna atorniarlugu Kalaallit Nunaat tunngasoq tamarmik tassanngaanniit taimannga Xerox ina atorlugu tuluttut arlarneqarami. Tassa taanna Japanimiutunngortillugu piffissarajaaq atorsimavara. Paasissutissaq kisianni amerlanerpaat pisoqarami. Uagut avannaaninngaanniit suli avannamut angalassinnaanassaaq. Aamma ukua kiartormiuagut tavugut, Issittumi aamma soorlu iniussinnaannarsoq. Nå, paasisaq amiarami assut, taimamma amerlangajartumik peqateqarluta klubbiliorluni, tassa ingerlatissimagaluarlugu, tassa utoqqanngulluni nammineq napartaqalerami, suliffik taarlunilu, tassa piffissaqarunarluni ikiliartuinnarlugu tassa sinnikuuara uanga. Sinnikuuara. Tassa ima ukiuni kingunngaatigut qanoq angalassinnaannarsoq, makua isumaliunngillugu. Tassa paasisaq taannialuinnarlugu. Taava ukioq ataaseq. Ukioq decembariminngaanniit apuullugu maanga. Ukioq qaaviarlugu, decembarip tungaanut angerlarlunga. Tassa piniarnermut nuannersoq. Nuannaarpat piniarneq. Nuannersoq, piniartut assigiinngitsut piniaqatigiillugu, malersoqartarlugu. Ukioq suna maanga Qaanaamut pivit? Tassa 1972-imi siullermi. Taava ukiulersoq. Ii. Taimannga pointeqaqarami Qaanaamiut. Ii. Tassa eqqorlaarlugu tassa novembarip naaningani maunga apuukkuma. Tassa tupinnaqaaq inuit tamarmik putumasoq. Ii, silami sinittoq. Ilaa. Silami sinittoq. Tupinnarpoq. Ii, aamma ima isumaqatigiinngiilluni paarluni. Ilaa aunaartoq qigaa imaattorluni kiguti ineqarluni. Ilaa tamaani aamma. Qanoq ippa tikillugu taamannak? Taava kisianni inussiaannarsoq assut. Uanga Qallunaat Nunaanni qammiti aappaavillugu imaattoq akuersissutaanniarulluni Airbase aqqutiginnissaanut. Sivisuumik Qallunaat Nunaanniigama. Qallunaat Nunaat una arlaarami inussiaannartortaqanngitsoq. Ii. Taimammat eqqississimavunga maanga apuullugu. Taava imaappoq ukiiniarlutit maanngarsimavutit paasiniarlugu Issittumi. Ii, ukioq ataaseq Iluitsoq takullugu. Aamma saniatigut museumut ilaaninngaanniit imaattoq suliassaq taarlunga. Aamma billetsinissaanut, imaattoq sulinissaanut. Aamma ilakka angajullissamma imaattoq oqarussimavara suliassaqaruni tassa naammannaasoq asuliinnaq ingerlannginnami, tassunga taanna qitiutillugu ukioq ataaseq inuit soorlu maani ingerlannigaat takusinnaarami. Tassa taanna suliassartut siullugu ilaatigut aningaasartuutinut matussutissattut aamma. Taava katersorlugu inuit atuassat tamarmik assigiinngitsut. Nassiuppara Japanimut. Taava qanga aalajangerpit maannga nuussallutit? Uu, tassa angerlarlunga. Ukioq angerlarlunga tusaamasimavara fjernsyneqarfik ilaa. Nalunngisaqarama. Uangaunngitsoq, angajulliata ilaa. Tassa attaveqarluni oqaloqatigiusullunigooq oqarami. Tassa ilaanni arlaliarlugu unikkaalukartarlugulu. Tassa aalajangissimavara ukiuni tulliani maani filmiliornissaanut. Una ateqarsimasoq qanga inussuit aqqutaa. Taama immaqa ateqarluni Canadaminngaanniit soorlu qanga ikaaqartassimaarami Kalaallit Nunaannut. Taava Grise Fiordimut qimusserluni tikeraarnissaanut aqqutaani tamarmi filmiliorluni. Taanna ingerlatinniarlugu tassa. Taava immannguaq oqaasii uanga paasisinnaasunngorsimarama. Taimannga. Tassa ikajortiillugu maunnaarama. Filmiliorneq upanngakku naammassiariarlugu isumaqarama qimuttoquteqarlungalu, tassa qimussersinnaallunga. Aamma taimannga isumaqarlunga immaqa soorlu paasissutissaa katersuakka maani. Suli taanna iluaqutigiikkaluarlugu suli avunga suli paasisaq. Amerlisinnaagaluarlunilu. Aamma nuannersorsuugami piniarneq. Aamma nammineq pisaanni soorlu nerineq napasinnaaneq. Tassa taimammat aalajangiippianngikkaluarlugu suli inuusuarama taimannga. Qassit 20, 26 eqqaani ukioqarama. immaqa ukiut pingasorluunniit soorlu taavunga tamaaniinneq immaqa akuerisinnaasasoq ima isumaliorlunga. Jaa, tassa maanna ukiut 40 sinnerlugit nunatsinniilersimavutit. Tassa kingornatigut tassa pisakka, paasisakka assigiinngitsoq. Tassa iluatiisunnguartuinnarlunga suli tassa ilinniartunga. Ilinniartunga. Tassa maani aamma nuliarputit. Suu. Suu. Tassa kingornatigut nuliartaarlunga. Massakkut Qatungavut tamarmi inersimasoq. Ernguutaappaaluillu. Massakkut Japanimut angerlarnissaa soorlu takorluarsinnaanngitsoq. Tassa angerlarnissaq takorloorsinnaanngilaq Japanimut. Immaqa atortissaqanngilaq Japanimut angerlarluni. Aamma ausaq kiarninga. Aappi. Uanga uumassinnaanngitsoq immaqa. Aappi. Iku tassa taava qimmitaarputit. Qanoq ilillutit qimusserneq ilinniarpiuk? Tassa qimmissornissaa siorkorlugu. Piniartoq ikkiviullugu tassa piniaroqartarsimagama. Tassa ilaatigut aamma qimussertarlungalu. Piniartoq qimmini peqatiillugu. Tassa taamaammat nuannersoq qimusserneq. Sungiusaarlugu sumuluunniit, qaquguluunniit, qaqugumuluunniit, tassa angalassinnaagatta. Aamma aqqutaani neqissaq sinialullugu qimmeqarsinnaagatta. Uagut aamma neqissartaarsinnaagatta. Taamaattoq uannut arlaqqaataaninngaanniit soorlu naaninganut tamarmik isumagissinnaasoq, soorlu issimi atortussaluni, atisai tamarmik nammineq isumagissinnaasoq. Taamaattoq aamma inuuneq ilaatigut qanoq assut nuannersoq aamma ilaagai immaqa. Tassa pingaartippat piniagassaq tamaat neqitassaa atortuilu atisassanngorlugillu. Suu, nammineq aamma isumaginissaa ami tamarmi atorfissaqarami tamarmi. Tassa ilinniajartorlugu, takullugulu, uannut misilillugulu. Aamma tassa massakkut tassa issimut atortussaq tamangajaaq sanasinnaavara. Nammineerlutit sanasinnaavit. Utoqqaq oqartarami taimannga. Qausarsuffimmigooq qautorlugulu utaqqillunigooq inullerunngornartoq. Joo. Tassa nammineq. Tusarsimavat taanna. Suu. Tassa ilumut taamaarami. Tassa uagut ajorsussimanngitsunga tamarmi uannut misilillugu tassa aamma iluaqutigeqattaarami kingornatigut. Tassa maanna Siorapalummi najugaqarputit. Tassa maanngali nuukkavit Siorapalummi najugaqarpit? Suu, tassa ukioq ataaseq takanani Harvard Qeqertarsuarmi taimannga nunaqarfeqarami. Aap. Inoqarsimagami. Tassunga ukioq ataaseq qimassimaarpugut, tassa ilaqutaq qatunngalisaarluta. Aap. Pissuteralugu taimannga imigassaq assut ajornartorsiutaarsimagami. Pisiniarfimmi kimittuurmi suut tamarmik imigassani tunisoqarami. Tassa inuit aningaasaqanngitsoq, putumasoq. Aamma qamartoq, nalinginnaunngitsoq, nalinginnaasoq, tassa taamaammat ukioq ataaseq taakunga imigassaqanngitsugut nunaqarfimmut ima qimaarlarlugu. Kisianni taakani piniaroqataarlunga aamma maqaasinarpoq appaliarlugit. Aap. Maqaasilersimavutit. Suu, appaliarlugit. Ukiorpaaluit tassa sungiusassimagatta. Aamma Qalaluaq qaqortarpaalui aamma siniartartoq. Tassa piniartarfiup, tassa sungiusassarnikuuvoq taavani. Taava aamma Siorapalummut angineqarpunga aamma. Nammineq maani piniagassanik pisaqaqqaaravit. Nammineerlutit qanoq misigisimavit? Tassa Uummannaliaqataassimavunga. Qimusserlugu. Angerlarmut Morrisarmut aqqusaarama. Piniartorpaalui imaattoq. Aiffanniarluni tassa sanassartoq. Tassa uanga malissarlugu tassa pigama. Ajoraluartumik sikoq issusisimagami. Eqqaani aavi piniarneq ajornarami. Taava ilaa marluk, piniartut marluk, Qaanaamugooq tikeraassagugooq. Taama oqarami, aamma uanga ilanngullugu pingasunngorlugu. Tassani imaattoq, tassa ilinniartissimagaanga naggutini arlutaappat tassunga nipparlunga arlaasinik ilullerlugu. Qimmiarlerserlugu. Tassa pikiappat taanna imaattoq arlaarlugu nippaamik taasarpoq maani. Tassa qujanartumik pikiappoq. Suna pisareqqaarpiuk taava? Tassani pisaqarlunga puisit. Natseq. Angisuunngitsoq. Kisianni uanga ameersinnuluni saperiarama. Suu tassa siullermik. Issittumik. Februarimi immaqa, februar ilaanni immaqa. Imartunngorattaaq assersiullugu. Taava ilaatigut taqqamut qaarlugu. Puisiluanut. Arsarlugu. Assaalerlutik puisiluanut kissassertarlugit. Tassa immaqa akunnerup ataaserluunniit aamma naammassillugu tassa ameersereerma. Aamma pilerlugulu usilersorlugu. Malissappara initaraami Qaanaap tungaanut. Taakku aamma tamaani ilaa pisaqarluni uunarsilisut. Uusuliorlunilu, tiiliorlunilu. Tassa anguppara taakkua. Taava tassani nereqataarlugu. Taava Qaanaamut angerlarama. Ilai qaimminut kameqqutillugu. Ilai tikeraaffeqattaarama imaattoq, piniartup ilaanut utoqqanut. Aamma uusuliassanik tunniullugu. Nuannersoq. Tassa. Tassanngaanniit piniartunngorputit. Oo, tassa immaqa uersimasoq. Uersimasoq. Tassa maanna Siorapalummi najugaqarputit utoqqaligaluarlutillu pinialunnik suli ingerlattarlugu. Suu, tassa arlamik atossaqanngilaq uanga. Tassa timikka. Immaqa suu pisuunnut ajortunnguppakka, aatsaat immaqa unitsissaaq. Tassa pisinnaajunnaarut aatsaat immaqa unissaat. Iko Usima, tassa unaana eqqaalaarniarlugu aamma meeraanerit, inuusuttuunerit, piniartuunerit, maanngalu nuunnerit eqqartoreeratsigu. Aamma nammineq tassa aallakaatitat ingerlanerani oqarputit atisaliortarlutit, pisat tamaat iluatigalugu atorfissaqartoq. Aaqqasiorsimavutit kanani aatsaaginnaq takuagut tassa aaqqasiatit. Suliorsinnaavit, aaqqatiliorsinnaavutit aamma allanik sunik? Aamma kamiatta alarsi. Tamangajaat nanneqattaarama aamma. Aamma uanni naammassippat iluappiaani. Aamma qulittaalinnut ajussanngilaq aamma arlaliarlugu qulittaaliarama. Tassa suut tamarmik atortussakka sanasinnaavara. Tassa piniartutut ukiuunerani aasaaneranilu atortussatit nammineq sanasinnaavatit. Tamangajaat tassa sapinngilara. Taava Erik Osima, una aallakaatitassiaq naammassiartuaalermat, isiginnaartunut kalaallinut qanoq oqariartuuteqarusuppit takanna? Tassa kalaallinut una immaqa najugassarlugu tassa pitsianerpaavoq silattamakkarlugu. Tassa soorlu illoqarfimmi sulisooraluarluni ilunni soraarniarta kingorna. Avatangiisit siviloornersuaq tassa sanianippoq. Tassa kinamulunni ammasorsuugami. Aamma piniaraqarpoq assut, piniaraqarpoq assut sumut tamaat. Tassa taamaattumik aamma piniartuunngikkalaarluniluunniit, aalisartuunngikkalaarluniluunniit. Tassa avatangiisit iluani iniusinnaaneq. Tassa inunnut immaqa pigaaruteqarpoq assut, uanga taama isumaqarama. Tassa najugassarluni silattamakkarlugu aamma pitsaanerpaavoq. Tassa taamaammat uanga paasisinnaanngilara Danmarkimut noorneq. Tassa isumaqarputit silarsuarmi najugassanik pitsaanerpaasaq. Suu, kalaallit. Tassa arlami ivarluniluunniit taama ajunngitsisumik, avatangiisit qanoq, najugaq qanoq, immaqa peqanngitsoq immaqa arlami. Tassa taamaammat avatangiisit peqqissarlugu. Aamma avatangiisimut soorlu angalaarlugu nuannaarneq aamma timersorneq assigiinngitsoq tassa, aamma suu aamma tuneqartassimavatigut uatsinnut. Tassa taanna pigaarutilik. Naggataata tungaatigut Japanimiusut inuulluaqqusinnaavitigut? Sayonara. Isumaqarpoq immaqa tassa. Akiani inuoqartarpoq taava. Immaqa taamaangajartumik isumaqarami. Sayonara. Ja.